ꯐꯗꯤꯡꯒꯥꯒꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯖꯒꯥꯗꯨꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯝꯊꯈꯔꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯗꯤꯡꯒꯥꯃꯛꯇꯅꯤ ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯡ ꯃꯈꯣꯡꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯐꯝ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯏꯁꯀꯣꯠ ꯃꯈꯣꯡꯅꯤ ꯁꯤ ꯆꯠꯈꯥꯏꯔꯦ sini kan tudeng koma di hairak pani si ada waktu kolam itu ni pai leroi Lengkong lom sepada right side, impal lom dana left side ni, porsi. Si condition jauh deh. Si mui one hayu bedani si pukari je. Ini turun ni, Fadingga River.